Mae Ysgoloriaeth Goffa Gareth Raw-Rees yn cael ei roi i unigolion ifanc yma yn y sioe yn flynyddol yn wir ers 1984. Dylan Raw-Rees, mae hyn yn bwysig iawn i chi fel teulu yn dydi fod yr ieuenctid yma yn cael modd i fedru teithio'r byd? O, di, mae prynawn da i teithio. Gobeithio bod ti'n mwynhau'r sioe. A wrth fy modd? Na, ni wedi bod yn ffodus iawn. Mae'r safon y cystadleuwyr yn anhygol. A'r bobl ifanc yma, a ni'n falch iawn ohonyn nhw. Maen nhw'n cael y cyfle ar ôl yn had wrth gwrs, a dde'n dwlu ar trefeili, a dde'n wastad yn meddwl bod addysg yn dechrau gyda trefeili, bobl yn dechrau deall amdano hunain, dysgu lot amdano hunain. Ond, wrth gwrs, erbyn heddi, mae fe'n siawns sydd nhw'n mynd bant, weld sut mae ffarmo'n digwydd yn wahanol mannau'r byd, a maen nhw yn cael y cyfle falle, pryd maen nhw'n dod gartre i arall cyfeirio, neu mynd mewn cyfeiriad wahanol. Ydy. A mae 9 enillwyr wedi bod, Lenny, 2 Davies o'r NFU. Chi fel undeb yn amlwg yn gefnogol iawn o'r math yma o gefnogaeth i bobl ifanc? Ie, o'r NFU Mutual, fel o'r NFU Mutual, i bleser mawr ag yn ymwneud oedd i gefnogi teulu Raw-Rees. Mae weledigaeth gyda nhw i bobl ifanc. A fi'n credu mae'n iawn dweud bod y safon eleni oedd yn uwch na falle wedi bod erioed, a nifer o bobl ifanc yn mynd dramor, dim wedi bod ni gyfoethogi i gallu a gwybodaeth nhw, yn dod nôl a gwybodaeth hefyd i amaeth Cymru gobeithio a datblygu hwnnw. A pha fath o brofiadau oedden nhw'n dweud oedden nhw am i cael? Be maen nhw'n mynd i wneud? Wel, chydig o goriad llygad i ni leni, mae un yn mynd i Zela Newydd i studio ffermio ceirw, a ni'n gwybod bod yn gwleidiog ni'n Nghymru wedi dweud walle bydd yna bwysau ar gynhyrchu cig defed yng Nghymru ar ôl Brexit, walle bydd yna goriad i ni i gynhyrchu ceirw yn Nghymru hefyd. Mae hwnna'n bosibilrwydd mawr, a dod â gwybodaeth na nôl i ni yn mynd i fod yn help debyg iawn i lot o bobl ifanc hefyd. Wel, mae 2 o'r 9, diolch i'r 2 chi am y sgwrs yma, wedi cael cinio braf, dwi'n gwybod, i ddathlu Peredur a Richard. Ie, na chi. Yn fan hyn, un o lle wyt ti, Peredur, a beth wyt ti'n neud ar hyn o bryd? Dwi'n dod o'r Rhuthun a rydyn nhw'n gweithio i Dymbia yn Llanybydder, so efo ffarmio adre hefyd, so gweithio Llanymsyr hefyd. A sut wyt ti'n mynd i ddefnyddio arian yr ysgoloriaeth yma? Mynd i America i edrych fewn i'r systemau cigeidion yn America i weld. Ble yn union? Wel, gan bod fi sy'n mynd i America a trio i gymaru efo fan hyn, trio mynd i'r canolbarth ar Oregon mwyn trio cael bach o syniad gwell i gymharu sydd yn ni'n edo a sydd maen nhw'n edrych allan hwnna. Ie, a be ti'n obeithio gael o'r profiad yna? Be fydd gen ti? Wyt ti'n gofod adrodd yn ôl i'r bobl yma wedyn? Fydd, rhaid i'n siŵr bod nhw'n gen i ateb golew i ddod nôl ar ôl gwario amser yn ni. Mae'n bwysig gan bod ni'n cael yr cyfle yma iddyn ni adael i pawb arall wybod beth da ni wedi ddysgu, achos mae'n 9 o'n ni sydd wedi cael y gwybod, mae'n bwysig bod pawb arall yn cael rhyw fath o ddefnydd allan o hefyd. Sgwrs. A pryd wyt ti'n mynd? Mis Tachwedd. O'n pwyl i ti? Bon voyage, yn dweud beth amdano ti, ble wyt ti, Richard, am fynd? I Zela Newydd dwi feddwl mynd, i weld ffordd maen nhw'n eangu system buwch o signo i croesi fuwch Charlie efo fuwch cynenid yr hen ffordd ar Aberdeen Angus. Ac yn lle di adre te? O, adre'n Talabont yn ysgrigiog adre ydyn. A ffarmio adre wyt ti? Ie, ffarmio buwch o signo. Felly, pan ddoi di nôl, pa wybodaeth ti'n credu fydd gen ti felly? Sut fydd hyn yn cyfoethogi dy brofiad i ti'n meddwl? Wel, fi'n gobeithio dod â beth dwi wedi dysgu allan yma, gatre, ac yna i wneud y system gatre mwy effeithiol, ac yna'n diwedd cynnyrchu mwy o gig mas o borfa, ac yn wneud y ffarm mwy proffidiol y diwedd dydd. A pryd wyt ti'n gobeithio mynd i Zela Newydd? October. O, ti'n mynd cymbo hir te? Ie, gobeithio. Wel, dyna ni, gobeithio gawn ni wybodaeth gyda chi gyd pan fyddwn ni gyd yn ail ymuno yma flwyddyn nesaf, ynde? Siwrna saff i'r 2 ohonych chi ar saith arall hefyd. Diolch i chi am y sgwrs yma. Diolch yn fawr. Llongyfarchiadau.